Pritsiga on hallikat pruuni värvi. Ta on väga karvane. Ta on väga suur, enamasti nisased loomad suuremad kui emased. Ta on väga suur kärs, millega tuhnib kartulid välja põldudel. Ta on väga suur. Ta enamasti sööb taimeid maapealseid osi. Ütleme ühesõnaga, et ta sööb kõike. Ta on segatoiduline. Ja paarituma hakkavad nad novembris kuni detsembris. Tiinus kestab neil 18 kuni 20 nädalat. Pojad sünnivad märtsis ja aprillis. Enamasti on neid 4 kuni 12. Kui pojad sünnivad, on nad triibulised. Kui metsas tuleb vastu emane metsiga, siis või, kus poegadega, siis ta võib olla ohtlik, kuna ta kaitseb enda poegi ja ta võib rünnata. Ta on väga, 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 väga.